Produknya Dr. Zedul Akbar baru banget launching ya, dan aku punya kesempatan buat mencoba. Ternyata rasanya mirip seperti cengkeh ya, cuman ini tidak pedas. Kalau cengkeh kan pedas. Buat batuk, pilek, dan radang tenggorokan guys. Jadi bisa buat 2 sampai 12 tahun anak-anak ya, dan juga di atas 12 tahun. Bonusnya apa? Menjaga kesehatan dan daya tahan tubuh harian. Ini tuh habatus sauda loh teman-teman, dalam bentuk minyak ya. Segini 150 ribuan kurang lebih. Kadang-kadang masih ada diskon kalau beli di video aku. Kuning keemasan, lebih ke coklat ya. Nah, cukup 1, 2, 3 buat menjaga kesehatan tubuh. Yang punya TBC, batuk akut ya, paru-paru basah, bisa pakai ini. Nanti digabungin sama Fixme, madu Fixme ya. Buat segala macam penyakit kecuali kematian.